Ha llegado la hora. Ha llegado el momento. Ha llegado el momento exacto de que tus sentidos vibren al máximo. Las frecuencias musicales se unen a la adrenalina que emite nuestro equipo de sonido. Altas vibraciones se dejarán sentir en este recinto, que se convertirá en un lugar lleno de ambiente. En este momento está todo listo, todo está preparado. El audio está ecualizado y trabajando a su nivel. La iluminación ya está lista. Es el momento de comenzar este gran viaje. Un viaje por el mundo de la música, donde te llevaremos de la mano para que disfrutes al máximo. Con un gran repertorio de música selecta, el equipo de sonido llamado Sensación de la Rumba. Sensación de la Rumba. Sensación de la Rumba, de los hermanos Bárcenas. DJ Magin, o mejor conocido como DJ Bárcenas, es el encargado de la música que estallará el ambiente en este evento, directamente de la Magdalena Contreras, Distrito Federal.